Sarong Oil Company sa Pilipinas nag-upresir ni nasa 3 hasta 5 pesos na rollback promo sa mga pigpapabakal nindang produktong petrolyo. Pirang mga Bicolano sa Camarines Sur naparuso sa pinakaharaning branch kan kumpanya sa saindang mga lugar. Yan ang tinutukan live ni Jessica Calinog. Jessica? Jessie, nakahangos nin kadikit ang mga motorista sa pirang lugar sa Camarines Sur kan sarong gasolinahan ang mag-rollback sa presyo kan mga produktong petrolyo. Alagad, apat na aldaw sa naini magiging available. Duwang aldaw makalihis may rehistro ang pinakadakulang taas presyo kan mga produktong petrolyo ngunya na taon, pirang motorista ang biglang nagruso sa duwang branch na inikan sarong gasolinahan sa Rinconada area. Puno niya na aldaw kaya hasta sa Marso 13, igwadig din in rollback promo sa krudo asin gasolina. Ang dating 61.85 pesos kada litro na diesel, ngunyan 56 pesos na sana. Ang unleaded man na dating 70.50 pesos, 66 pesos na sana ngunyan ang kada litro. Mantang 67.90 pesos man ngunyan, ang dating 71.50 pesos na litro kan premium na gasolina. Kaya ang mga motorista sa Iriga City asin pagtaraid na banwaan, napasugod na tulo sa branch na inikan Embueltong Oil Company na yaon sa Kalabaan kan Iriga Buhi Road. Dito kag pagkasalina kasi alam ko mag-rollback. Yung kasi sabi ng boss ko, dito muna kami magpagas. Kasi sa iba kasi mataas na eh. Pinultang ko na yung tangke nitong tricycle ko para mamaya sakali man, kunti na lang yung kakarga ko. Dito pa rin. Doon po kasi sa amin sa Buwi, medyo malanggas po. Mahal, mga 75 bata po ma'am. Kaya dito na po nagpagas po. Sa sarupang branch kan parehong gasolinahan sa Banwaan ni Nabua naman, naabutan kan GMA News Team ang backhoe operator na si Justoni Morana na nagkakarga nin 200 na litro nin krudo sa daradara nindang container para sa duwang dakulang ekipahe na pigagamit ninda sa construction. Okay man po, medyo nakalays-lays naman. Medyo nakatipid-tipid sa nag-rollback. Sigun sa sarong pump attendant kan gasolinahan, nag-opresir nin rollback promo ang sendang kumpanya sa pagmauot na dawa papano, makatao manin kagianan sa mga motorista. Urog na ngunya napig-antisiparan ang liwat na pagtaas presyo sa masunod na semana. Siyempre, di ba yung ibang mga tao, kailangan din nila kung saan yung mababang presyo, doon din sila. Kasi mabigat din kasi sa bulsa nila yung, di ba, paglaan ng gasolina. Pangapodan man Jessie kan mga motorista na dawa po paano dawa kadikit, magbaba naman o mag-rollback naman ang mga iba pang oil company sa nasyon. Tanganing everybody happy. Balik sa imo, Jessie. Jos Mabalos, Jessica.